Et ses descendants, les vénérés Voilà. Vous allez dire un mot au passage tout à l'heure. Exactement. Alors, geriadur Koetanlem, petra eo an dra-se? Ur geriadur savet en Anvig, e-pad an dispac'h bras, e maner Trogriffon. Adalek pemzek kant oh là là, unnek, unnek ha pevar-ugent, betek triwec'h kant hag ugent. Ha Pierre-Joseph Jean a zo bet ganet e, e maner Treoudal e parrez Sant-Varzhin e a Vontroulez. En eskopti Leon. D'ar poent-se e oa eskopti Leon. Aet eo da Anaon e maner Trogriffon e kumun Anvig e departamant Penn-ar-Bed. Petra zo c'hoarvezet etre daou an dispac'h bras? Setu perak eo bet chañchet kalz a draoù. Kavet em eus ma fotografi ha maner Treoudal. Sur la route de Huelgoat. Ya, pell eus ar Fumé, war ribl ar C'hefleud. Ar C'hefleud a ra etre al Leon hag ar Treger. Ha n'eo ket pell eus Leskifchoù. Maner Treoudal, maner Trogriffon, en Anvig. Eno emaomp bremañ. Hag anv familh Koatanlem en Anvig a zo kroget da vezañ en Anvig dre eured Pierre-Joseph gant Jeanne-Marie Bernard. Ha lidet eo bet an eured e chapel Trogriffon. D'ar poent-se e oa ur chapel er maner. Den e oa ar peleac'h war ar chapel-se. Ha ne oa ket ken eno pa oa bet graet, pa oa bet savet kadastr napoleonien. Hag un nebeud bloavezhioù a-raok, maner Trogriffon a oa bet prenet gant mab Jeanne-Marie, Marie-Joseph Chevalier. Un istor trist a-walc'h, met se emañ ar vuhez. Aet da Anaon d'an c'hentañ war 30 er viz Mae, interet d'an eil a viz Even hag an eured a oa d'an trede a viz Even. Ha dre an eured-se, anv familh Koetanlem a zo erru en Henvig. Dek vugel a zo bet ganet, pevar a varvas abred, pevar all a chomas dizimez, ha ne chomas nemet daou, div blac'h, Marie-Jeanne Victoire ha Marie Perrine. Marie Perrine a vo welet goude-se. Ha setu anv familh Koatanlem a steuzias en Anvig. An hini diwezhañ oa unenn eus ar plac'h n'eo ket bet dimezet. Mervet e... Il a eu un fils, Pierre-Joseph, mais qui est mort assez jeune. Oui, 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 oui. Ah, il a eu un fils, mais qui n'a pas vécu. Il est mort enfant, oui. Eured Marie Perrine, gant Gabriel Omer Marie de Lespine de Grainville. An dud-se a oa o tont eus, eus Bro-Dreger. C'hwec'h bugel a zo bet ganet, tri anezho a varvas abred, ne chomas nemet tri. Hag Adrien François-Marie a zimezas gant Marie-Anne Joséphine de Blois. C'hwec'h bugel a zo bet ganet, ha hini ebet ne zimezas. An teir dimezell de Grainville a varvas plac'h yaouank kozh, enfin. Evel-se e vez lavaret e brezhoneg. Hag an eil war-lerc'h eben, Anna, Marie ha Constance. Gwelet e vo istor, gwelet e vo da dra bennak diwar-benn Marie ha Constance diwezhatoc'h. Marie étant morte un an avant Constance, ouais. en 55. 21 mois entre. 21 mois. Yeah. Marie a zo a verval e miz Genver hag ar bloaz, ar bloaz goude, Constance a varvas e viz Here. Alors, Adrien a été pendant plusieurs fois maire d'Avic. Oui. Au total, 35 ans. Ah oui. Au total, à diverses périodes. Hein. Et après sa mort, son fils Charles, frère de Marie, Anna et Constance, Marie est la plus âgée, hein, Marie de 59, Anna n'est que 61. Oui, c'est ça, c'est Marie la plus âgée. Après la mort d'Adrien, c'est en 15, je crois, la mort d'Adrien, il est, il est rentré à vivre avec ses sœurs, il habitait Paris, il est rentré vivre avec ses sœurs, mais il est mort très rapidement. Ah oui. En vain. Il est mort en vain. Ah oui. Alors, il y a une tombe qui est aujourd'hui placée contre le flanc de la vieille église. Oui. Et où mes parents, Amaury et Yvonne, Et Yvonne. qui était du Trégor, Oui, de Kerdavid, de Kerdavid, voilà, on rejoint les tantes de Grainville, notamment, Oui. et Pierre-Joseph. Voilà. Alors vraiment, petra felle da, felle da ober da Pierre-Joseph. Pierre-Joseph, un dra bennak a zo da lavar diwar e benn, an daou hentad-mañ a deus frommet anezhañ, kalz. Ur reder mor, Jean de Coëtanlem, e da Naon e Tourbelem e Lisboa. Anvet eo bet roue ha gouarnour ar morioù gant roue ar Portugal Jean II, Jean, Yann an Eil. Hag un saver, ur saver bag, Nicolas Coatanlem, niz da Jean e da Naon e Vontroulez, sevel a reas La Cordelière evit an Avreiz war-dro 500. 1500. Setu perak Père-Joseph a fellas dezhañ dont da vezañ ofiser mor war listri ar roue. Mais Pierre-Joseph Jean a felle dezhañ bezañ bezañ ofiser mor. Allas evitañ, korbellet eo bet abalamour ne wele ket sklaer a-walc'h al livioù. Daltonek e oa. Ur gwalleur evitañ, met un dra vat evit Anvig hag ar yezh. Ba, e-se-mañ. E-pad an dispac'h bras e-lec'h bezañ ofiser mor, Pierre-Joseph a chomas prizoniet en e vaner, amañ, e Trogriffon. Ha kavet en deus un dra bennak da ober, sevel ar geriadur. Ouzhpenn koll a reas e Trogriffon e vamm, Marie-Françoise du Plessis de Tréoudal, d'ar seizh a viz Pluvioz e bloavezh er seizh bloavezh seven ar Republik, hag e wreg Jeanne-Marie d'ar pemp a viz Pluvioz e bloavezh 11. Adalek e-pad e-pad 30 vloaz daoust, Père-Joseph a enskrivas pep ger geriadur Pelletier, embannet e 97 54. Hag a-heul ul lizherenn hir e marzh ar pajenn, skrivañ a reas e vennozhioù betek ar gêr o tont war-lerc'h. Setu aes a-walc'h eo ober an diforc'h etre petra zo bet skrivet gant Pierre-Joseph ha petra zo bet skrivet gant Le Pelletier. Geriadur Le Pelletier a zo bet savet pa oa bev Don Louis Le Pelletier evel-just. Met Le Pel- Don Louis Le Pelletier a oa ganet e Le Mans, ne oa ket brezhoneger a-vihanik. Hein. Geriadur Le Pelletier, Je vais te présenter là. Geriadur. Voilà. C'est un dictionnaire qui a été édité à Rennes aux frais des États de Bretagne qui portent le, Oui. oublié le, Le timbre. ouais. les armes. En 1752, Exactement. dont Louis Pelletier était mort depuis un certain Ah temps. oui, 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 tout à fait. Il appartenait à la congrégation des Bénédictins de Saint-Maur, qui est une congrégation extrêmement savante, Ah oui. qui ont fait beaucoup, beaucoup d'études, particulièrement brillantes sur la Bretagne. Voilà. Neuze ar skouerenn-mañ a zo an hini a zo bet implijet gant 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 Pierre-Joseph, ya, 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 gwir eo. Ha setu geriadur Pelletier a zo bet savet, pa oa dezho don, bev Don Louis Le Pelletier, en abati Sant-Vaze e-kichen Kongleon. Kant vloaz a-raok hini, hini, hini Koetanlem. Alors, soñjit e penaos en deus graet, evit pep pajenn ret e oa. Evit pep pajenn ret eo bet ober ar ment, evit pep pajenn dre dorn. An dra-se n'eo ket graet evel bremañ gant un urzhiataer. Oa urzhiataer ebet d'ar poent-se. Ret e oa ober an dra-se dre zorn, evit pep pajenn. Ha 32, 32 linenn ar pep pajenn ez zo. Ha Père-Joseph zo a skrivas an eizh levr penaos e ra, reas. Skrivet en deus, ya, gwir eo. Tost da 9000 pajenn. War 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 pep pevar pajenn war ur follenn paper, peder pajenn war ur follenn paper, ha goude-se ar pajennoù a zo bet liammet etrezo e ray evit ober c'haieroù, 16 follenn e pep kaier, gant ur fiselenn da stagañ anezhañ an eil ouzh egile. Hag ar hag ar c'haieroù-se zo bet ingalet en eizh levr keinet brav gant lêr. Sellit. Un dra bennak ha n'eo ket ez eus un dra bennak kirius. Cherchez l'erreur, klaskit ar fazi. Al levr, sellit mat ouzh ar, ouzh al levr seven. Seizh, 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 seizh. Amañ emañ fotoioù. François, français, breton. Lakaet a-dreuz. Ya, ya. L'évolution de la reliure. Oui. L'évolution de la reliure. Il y, a, il y a eu différents. Oui, oui. N'eo ket bet ar memes kainer bep taol. Ha petra zo e-barzh? Skouer na... Hervez Le Pelletier, ar ger ar mor, la mer, liester a vefe moroù. Ar pezh n'eo ket gwir evel-just. Evitañ n'eo ket sklaer an diforc'h etre ar mor hag an arvor. Diaes e oa evitañ ar gemmadurioù. N'eo ket aes evit un den bennak n'eo ket n'eo ket bet brezhoneger a-vihanik da zeskiñ ar kemmadurioù. Ha Pêr-Joseph a reizh ar mor morioù hag an arvor. An arvor a zo un rannvro aet d'ar mor ha n'eo ket da lavar eo douar ha n'eo ket dour tamm ebet. Un, un displegadenn all, ar ger azen. Hervez Pelletier, azen a teu eus al latin asinus en ur skarzhañ al lostger us. N'eo ket sur tamm ebet. Perak? A-raok al latin hag ar gresian, yezhoù keltiek a veze implijet dre Europa a-bezh ha dre Azia an tostañ, l'Asie mineure. Ken aes e oa d'ar Romaned tra stagañ us eget d'ar Gelted lemel us. Un skouer all, ar ger an azel izili. Drol eo tammig gant Le Pelletier. Petit membre tel que la langue ou les doigts. Gant ur skouer poan am eus em izili, troet gant J'ai mal à mes extrémités. Den ne oar petra eo an extrémité. Père Joseph ne aneveze ket ar ger-se gant an talvoudegezh-se. Ha kachemant sur eo ar memes tra evidoc'h tout. Evitañ ar skouer a dalv mal dans tous mes membres, ar pezh a zo dereat evit tud dalc'het gant ar remm evel-just. Unander izili a zo ezel, breac'h pe gar ha tamm ebet teod pe biz. Pajennoù da gontañ da displeg an dedenn Dedenn ar wezenn-derv evit boueta an dud. Kachemant sur, Pierre-Joseph a oa o lavar da tud d'an dispac'her, d'an dispac'herien, Devenez donc des glandeurs et des glandeuses. Eüruzamant n'eo ket bet n'eo ket bet lavaret an dra-se war ar blasenn publik. Hag un dra bennak all, ar ger aien. Dour-red o tont er-maez eus an douar, ar ger eien int hiziv. Ha displeg a ra e vennozhioù diwar-benn anv familh Irien, Irien, ne oar ket mat, met d'ar poent-se, Pierre-Joseph a oa emañ amañ er maner. Ha ne oa ket tu evitañ da cheñch da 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 ra un dra bennak diwar-benn anvioù an dud hag an anv. Tud o tont eus Mespol a zo bet chañchet en Irien H-Y-R-I-E-N. Ha n'eus nemet amañ en Anvig e vez kavet an anv-se. N'eus, n'eus, dre ar bed n'eus ket un anv all e-se. Ha evit kompren ar pezh a zo c'hoarvezet gant ar, gant ar geriadur, ret eo kompren ar pezh a zo c'hoarvezet gant ar skritur ar brezhoneg. Ar vreudeur klasker-bara, dominikaned ha frañsiskaned, a save pezhioù-c'hoari met pezhioù-c'hoari da vezañ c'hoariet e pep parrez, gant tout an dud ar parrez, e-pad ur sizhun pe dra bennak er mod-se. Tout an dud, ar re e-se eo ar misionoù gwechall. N'eo ket bet ar memes tra goude-se. Met d'ar poent-se e oa e-se. Ha implij a raent skritur ar Grennamzer evel-just. Ar skritur ar Grennamzer a oa e oa kalz a diforc'h etre ar brezhoneg ar Grennamzer ha brezhoneg bremañ. Ar ger-mell a veze skrivet an, da vezañ distaget an, al pe ar hervez lizherenn gentañ ar ger a tont war-lerc'h. Ha cheu a veze distaget cheu pe reu, ket ar gouzout, n'eus nemet gouzout. Hag ar gemmadurioù, c'est le pompon, ne veze ket diskrivet tamm ebet. Setu perak ne veze ket kalz a dud o klask sklaeriaat ar reolioù, reolioù ar kemmadurioù. Met e 1659, dre urzh ar roue Loeiz Pevarzek, ar Jezuited a zo bet lakaet e-lec'h ar vreudeur. Hag evit ar Jezuited, ar brezhoneg a ranke bezañ skrivet evel ma vez distaget. Ha sanket hon deus e-se grichoù skritur bremañ. Bremañ e vo skrivet ar brezhoneg evel ma vez distaget. Perak n'eo ket bet graet an dra-se evit ar saozneg hag evit ar galleg? An hanter-aesoc'h e vije hiziv. Met ese-mañ, evit ar brezhoneg hag evit ar galleg hag evit ar saozneg e oa akademioù ha traoù er-se evit cheñch netra. Met evit ar brezhoneg ne oa ket a akademi, ne oa ket un dra ofisiel da evit ober war-dro ar yezh. Ha setu petra en deus graet ar Jezuited. Teir lizherenn nevez a zo bet ijinet. C, CH, C apostrophe H, ha K, oui, ha K, daou lizherenn deuet da vezañ didalvez, Q ha C, a oa da zilemel. Met kalz a skritur ar Grennamzer a chom bremañ en anvioù familh hag en anvioù chomlec'h. Pa emaout war an hent bras etre Gwengamp ha Montroulez, petra eo an dra-se Porzh an Park? Bo! N'eo ket posupl da lavar an dra-se. Ret e brezhoneg e rankez lavar Porzh ar Park. Met int ket betek ar penn all. Non. Non, ret eo din. Quand vous êtes dans la La marinquine. vous prenez la digue et vous revenez par l'autre. Vous revenez de l'autre côté. Bon. Et vous allez vous retrouver devant le manoir.